A festa della donna, 'a mugliera vicino, 'a mugliera vicino 'e marito. Ehi, mi c'è da sfrutto. Stasera 'a festa della donna è 'a festa nostra. Quindi, voi almeno che da bere la partita, che da bere questo. E noi stasera ci abbiamo a divertire. Questa è la festa nostra e ci abbiamo a divertire. I mariti un po' dicono che no e se ne vanno a sta festa. 'E 3 'a notte ballano, mangiano, comunque si fanno come accetta esce. Stanno camminando 'e 3 'a notte, 2 'e l'otto. Maronna che male 'e panza. Mamma che male 'e panza, non ce la facciamo più, nemmeno 'o bagno non ce la facciamo più. Esce 'o cameriere che sta dint' 'o ristorante e guarda e dice ma che succede, ma che c'era da mangià? Noi teniamo nu male 'e panza che non ce la facciamo più, nemmeno 'o bagno. Ci sono 'e 3 a chest'ora. Capito che c'è? Avete sta strada, eh? Date là dentro, buon a tutto, non c'è, rapitelo e facitelo là dentro. Questo come i pazzi corrono là dentro, aprono la porta, 'o cimitero. Ma non che lo cimitero, eh, come, come amma fa? Ma che ce ne fotte, io sono morto. Eh, come, ma che te male, questo. Ah, e ho fatto. Ciao. E mo come ci pulizziamo? Eh, io tengo la mutandina, tu, io tengo 'o perizoma. Eh, fa una cosa, piglia i fiori, i fiori, piglia i fiori che sono morto. Che se si pulizza tutte cose a posto e si arretira. 'A matina il marito mi a faticà, dice come aiutai io? Non mi aiuta. E la zoccola si arretira senza 'a mutanda. Beato a te, amico, un bigliettino scritto a culo, gli amici non ti dimenticheranno mai.